السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في الفيديو الختامي لمسابقة المدارس الخضراء لعام 2019-2020. سمو السيدة تانية بنت شبيب آل سعيد رئيسة المجلس التنفيذي لجمعية البيئة العمانية، سعادة الدكتور عبد الله أبو سعيدي وكيل وزارة التربية والتعليم للتعليم المحترم، أعزائي المشاركين والمشاهدين الأفاضل الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نرحب بكم ونشكركم لمتابعتنا اليوم ولكافة أشكال الدعم الذي قدمتموه طوال فترة مسابقة المدارس الخضراء. نجتمع اليوم للاحتفال بالفرق الفائزة لمسابقة المدارس الخضراء للعام الدراسي 2019-2020، ويسعدنا أن نرى اليوم المشاركين من الطلاب والهيئات التدريسية وأولياء الأمور معنا في هذه الاحتفالية التي تسلط الضوء على الأعمال الرائعة التي قمتم بها على الرغم من كل التحديات والصعوبات التي مرت بنا. قبل البدء أود أن أقدم لكم نبذة موجزة عن مسابقة المدارس الخضراء. أطلقت جمعية البيئة العمانية بالتعاون مع وزارة التربية والتعليم متمثلة باللجنة الوطنية للتربية والثقافة والعلوم مسابقة المدارس الخضراء للمدارس الحكومية بهدف نشر الوعي والتثقيف والتعليم البيئي بين طلاب المدارس الحكومية في سلطنة عمان، بغية المساهمة في إنشاء أجيال جديدة تمتلك الوعي والتقدير الكاملين للبيئة وقضاياها المختلفة، وبالتالي تكون قادرة على التصدي للمخاطر البيئية المتزايدة يومياً، حيث شملت هذه المسابقة طلاب المدارس الحكومية للصفوف من 5 إلى 9 لتعلمهم كيفية تحويل مدارسهم إلى مدارس صديقة للبيئة من خلال اتباع سلوكيات وعادات يومية تقوم على مبادئ حفظ وصون البيئة ومفرداتها الغنية، إضافة إلى المحافظة على الموارد الطبيعية وضمان استخدامها بشكل مستدام. انطلقت المسابقة في سبتمبر 2019 وتسارعت بخطوات واثقة وبمشاركة كبيرة وفاعلة من العديد من المدارس والطلاب والهيئات الإدارية والتدريسية. تم تسجيل ما يقارب 119 مدرسة من مختلف محافظات السلطنة، خضعت جميعها لعملية الفرز المبدئي وتأهل منها 33 مدرسة موزعة على 9 محافظات. ومع توقف المدارس والتعليم نتيجة لجائحة كورونا، فقد توقفت نشاطات وفعاليات المسابقة في شهر أبريل من العام المنصرم، بعد أن بذلت الفرق المشاركة الكثير من الجهود والأعمال لتنفيذ مشاريعها ونشاطاتها وأفكارها التي تستحق نوعا من التقدير والشكر ولو لم تكتمل حتى نهايتها. ونحن فخورون اليوم بأننا استطعنا تشكيل لجنة التحكيم التي قامت بمراجعة المشاريع المكتملة وتقييمها وتحديد الفائزين، وها هنا نحن اليوم نحتفل بإنجازاتهم الكبيرة. عملت المدارس بجهد ومعنويات عالية على تطبيق ما تم إرساله في خطة العمل المبدئية للبيئة المدرسية مع التوسع ومحاولة إيصال التوعية إلى المجتمع المحيط بالتعاون مع مختلف الجهات. واليوم يسعدنا وبكل فخر أن نحتفي سوياً بالمدارس الخضراء التي استمرت بالعمل معنا بكل تفان وعطاء رغم الظروف الراهنة. نستمع معا لسمو السيدة تانية بنت شبيب آل سعيد رئيسة جمعية البيئة العمانية لإلقاء كلمة عن المسابقة. Good morning and welcome to the Green School Awards ceremony. Firstly, I would like to congratulate all 33 schools and students involved in the Green School project. I hope you enjoyed the experience. As you know, due to COVID restrictions and school closures, things were delayed significantly. And finally, we received submissions from 24 schools from 9 regions across the Sultanate. So welcome to everybody this morning. I would like to thank our sponsors, without whom this event would not have been possible. Veolia and Emily's Garden, grown through ESO. Emily's Garden continues to raise funds through the various fundraising drives, including the UTMB, Haute Route, and the Sunflower Run organized by Emily Jewett's school friends. The theme for the Green Schools Initiative were waste management, water management, and energy management.
students were asked to form teams and identify an existing environmental issue related to one of the themes within their school community and begin working on activities to alleviate that environmental issue. Before we move on with the ceremony itself, I would like to take the opportunity to thank a few people. Firstly, the Minister of Education, Her Excellency Dr. Madiha Al-Shibaniya, and the Undersecretary of the Ministry of Education, His Excellency Dr. Abdullah Ambu Saidi, who helped ESO guide the Green School initiative as we developed it initially in 2019, and has been a strong supporter of the program and the development of the judging criteria. A special thanks to the Regional Directorate Office for being the focal points for the regional communication, which enabled us to reach out to various schools in the region. Thank you to the National Commission for Education, Culture and Science for their continued support of the program and the school visits, and to communicate with the regional directorates as well as the judging. Finally, I would like to thank our judges who volunteered their time to judge the final submissions. Dr. Mohammed Al-Kalbani, ESO board member, Jawahir Al-Ghafri, ESO education coordinator, Zuhair Al-Farsi, Oman National Commission for Education, Culture and Science, Huda Al-Harthi, and Ali Al-Aremi from Veolia. We really do hope to continue the work with the Ministry of Education and the National Commission to re-engage with students for the next school year and launch the next phase if COVID restrictions allow. Once again, congratulations to everybody and well done. نشكر سمو السيد تانيا آل سعيد على هذه الكلمات الرائعة. إننا في جمعية البيئة العمانية نشعر بالفخر بمسيرة طويلة ومثمرة من التعاون مع وزارة التربية والتعليم، ونشعر أكثر بالسعادة لاستكمالها من خلال هذه المسابقة التي نشكر عبرها وزارة التربية والتعليم لكل الدعم الذي أبدوه ويبدونه عادة لجمعية البيئة العمانية. نستمع الآن لكلمة الوزارة يلقيها سعادة الدكتور عبد الله أمبو سعيدي وكيل وزارة التربية والتعليم للتعليم المحترم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. في إطار الجهود التي تقوم بها السلطنة في مجال التنمية المستدامة والاهتمام بالبيئة وصونها، قامت وزارة التربية والتعليم وبالتعاون مع مكتب اليونسكو بالدوحة في عام 2015 وبدعم فني من جامعة السلطان قابوس بتبني مبادرة المدارس الخضراء، وذلك في إطار تفعيل وتوصيات ومقترحات العقد الدولي للتربية من أجل التنمية المستدامة المرتبطة ببرنامج العمل العالمي لما بعد 2015. وقد ساهم انطلاق هذه المبادرة في التوعية بمفاهيم وممارسات الاستدامة البيئية، فضلا عن الاستفادة من مشاريع الطلبة في هذا المجال لتشجيع أقرانهم والمجتمع ليحذو حذوهم لمستقبل بيئي أكثر استدامة. ونظرا للنجاح الذي حققته هذه المبادرة، فقد بادرت جمعية البيئة العمانية بالتعاون مع الوزارة بإطلاق النسخة الأولى من مسابقة المدارس الخضراء للمدارس الحكومية، والتي بدأت في العام الدراسي 2019-2020. وبالرغم من الظروف الاستثنائية لجائحة كوفيد-19 التي أدت إلى إغلاق المدارس والانتقال إلى نظام التعليم المدمج، إلا أن المدارس المشاركة قامت مشكورة باستكمال أنشطتها ومشاريعها في بداية العام الدراسي الحالي 2020-2021. وجاء تنفيذ هذه المسابقة بهدف بناء قدرات الشباب العماني وتشجيعه على تبني ممارسات صديقة للبيئة وزيادة مستوى الوعي البيئي، إضافة إلى غرس وتعزيز الثقافة البيئية والمساهمة في إلهام الجيل الجديد من الطلبة لمستقبل أفضل وأكثر استدامة من الناحية البيئية داخل المدارس وخارجها، وتشجيع الهيئات التدريسية وأولياء الأمور من خلال مشاركتهم الفاعلة لإيجاد بيئة مدرسية تصون البيئة وتحافظ عليها، سعيا لتطوير مهارات حل المشكلات البيئية لدى الطلبة. واعتمدت مسابقة المدارس الخضراء 3 محاور محددة، هي إدارة النفايات وإدارة المياه وإدارة الطاقة. ولقد لاقت المسابقة
تفاعلا كبيرا من مختلف محافظات السلطنة، حيث تم تسجيل ما يقرب من 150 مدرسة من مختلف محافظات السلطنة للمشاركة في هذه المسابقة. وبهذه المناسبة يسرني أن أهنئ المدارس الفائزة لهذا العام في النسخة الأولى من هذه المسابقة، وأبارك لجمعية البيئة العمانية والقائمين عليها واللجنة الوطنية العمانية للتربية والثقافة والعلوم والجهات المتعاونة معها على نجاح المسابقة في نسختها الأولى، متمنيا لهم دوام التوفيق والرقي. كما أدعو القطاعات المؤسسية وشرائح المجتمع المختلفة والمهتمين بحماية البيئة وصونها بالاستمرار وبذل الجهود في دعم المبادرات البيئية لضمان مشاركة أكبر شريحة ممكنة من فئات المجتمع للمحافظة على بيئة بلادنا الجميلة عمان، لتكون أكثر استدامة في ظل القيادة الحكيمة لمولانا حضرة صاحب الجلالة السلطان هيثم بن طارق حفظه الله ورعاه. وفقكم الله وسدد خطاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لولا الدعم السخي الذي تلقته جمعية البيئة العمانية من قبل شركة فيوريا عمان ومبادرة حديقة إمري، لما كان لنا أن نتمكن من تنظيم الدورة الأولى من المسابقة لسنة 2019-2020، وأن نستمر للدورة الثانية أيضا، فله منا جزيل الشكر والامتنان على هذا العطاء والدعم اللامحدود. نستمع معا للفاضل إيرون ماكسويل الرئيس التنفيذي لشركة فيوريا عمان لإلقاء كلمة عن المسابقة. Ladies and gentlemen, good morning. My name is Erwan Rouxel, the country manager of Veolia, Oman and Qatar. It is a great pleasure for me to attend this ceremony on behalf of Veolia Group. As you may know, Veolia has been in Oman for 15 years. All started with the development of desalination facilities in the city of Sur, and we are now present in almost all the governorates of the Sultanate. In every region of the world in which Veolia does business, our work ethic is about collaboration and sharing added value with all our stakeholders and the community to whom we provide services. As a global leader that provides essential services like water, waste, and energy management solutions, it is part of Veolia's purpose to contribute locally to the sustainable development of communities. Veolia is fully aligned with the Omani government's Vision 2040 that focuses on the importance of developing sources of knowledge and supporting youth national projects. The Omani youth is one of the strengths of the country to set standards for a brighter future. We do believe that all students deserve the opportunity to be educated on environmental sustainability practices. This brings me to highlight how Veolia is pleased to be part of the Green School initiative with the Environment Society of Oman and Emily Garden Foundation. This partnership is a great opportunity for Veolia to contribute to the development of an eco-friendly culture within schools in Oman. Environmental education is key for young generations, as they have the power to make a great impact. From the first day of this journey, Veolia employees have been providing educational content and were directly involved in the program steering. We are all aware that today, natural resources are becoming increasingly scarce while our needs are growing. This is why it is everyone's collective responsibility to conserve and protect resources. Contributing to such a program has been both an honor and an encouraging way to undertake this responsibility. I'm sure we did achieve to raise environmental awareness within schools and the broader community. I'm convinced that each school participating in this program has successfully improved while minimizing its impact to the environment. And I was particularly impressed by the submitted projects. Veolia congratulates all the schools, teachers, and students being part of this green successful journey. I'm thanking ESO and Emily's Garden Foundation's teams for their work and kindness all along the design and rollout of the program. Veolia is proud to reinforce its commitment towards local communities and to empower the young generation
and building a more sustainable future. والآن نستمع لجولييت جول أحد المؤسسين مبادرة حديقة إيميلي، وهي مبادرة بدأت بتخليد ذكرى الفتاة الشابة الناشطة البيئية إيميلي جول، والتي قضت سنوات طويلة من حياتها في السلطنة، وابتدت عائلتها التعاون مع جمعية البيئة العمانية لدعم مسابقة المدارس الخضراء. Hi, I'm Juliet. I'm a representative of Emily's Garden Foundation, one of the sponsors of the Green Schools Initiative. Emily was passionate about the environment. We were lucky enough to live for 6 years in the beautiful country of Oman. This contributed to Emily's passion for sustainability and looking after our planet. Just like you, Emily joined the environmental team at school. They completed many projects on the themes of biodiversity, water, waste, energy and carbon management. One project was on waste management, changing the school's canteen from using disposable cutlery, plates and cups to reusables. This involved writing a plan and a persuasive argument to present to the school leadership team. In 2018, we set up the Emily's Garden Foundation in memory of Emily. Through sport, drama and education, we bring communities together to create a sustainable future. We support projects that share Emily's passion about the environment. When we approached ESO, the Green Schools Initiative jumped out as an ideal project to support. We are passionate about creating a better world for this generation and future generations. When I was at school, I was interested in protecting the environment. Global warming and climate change were being talked about, and I had a great teacher who inspired me. Now I work in education. This year I formed an environmental team at school. We recently looked at using reusable materials. We made beeswax wrappers for wrapping food in instead of using plastics or disposables. We also researched and planted bulbs to improve biodiversity and encourage bees into the school grounds. My passion for the environment has stayed with me my whole life. We are inspired by everyone who took part in the Green Schools Initiative and the work you did in your environmental teams to improve sustainability in your school through water, waste and energy management. It is really important that you keep the momentum going as an environmental team and build on where you have got to. Your next step could be to do an eco-scan and come up with 2 or 3 themes you would like to focus on and make an action plan to achieve these goals. We need to live a sustainable life. Oman has a unique environment that is threatened by pollution and human development. Children can change the world. Your passion will have the most impact on the future sustainability of our planet and of course the beautiful country of Oman. ندعوكم الآن لمشاهدة فيديو بسيط عن أنشطة وأعمال المدارس المشاركة معنا في مسابقة المدارس الخضراء.
لأعضاء لجنة التحكيم لما بذلوه من وقت وجهد لمراجعة الأعمال والتدقيق بها بعناية فائقة بهدف الوصول إلى الفائزين في هذه المسابقة. ولقد تألفت لجنة التحكيم من الأفاضل زهير الفارسي من اللجنة الوطنية للتربية والثقافة والعلوم، الفاضل علي العريبي وهدى الحافي من شركة فيوليا عمان، الدكتور محمد الكلماني عضو المجلس التنفيذي لجمعية البيئة العمانية، ولقد تشرفت بأن أكون معهم ضمن اللجنة أيضا. يسعدنا الآن أن نقدم لكم الفرق الفائزة بمسابقة المدارس الخضراء لعام 2019-2020. نبارك لكافة الفرق المشاركة في مسابقة المدارس الخضراء لعام 2019-2020، ونبارك بشكل خاص للفرق الفائزة على كل ما أظهروه من إبداع وعزيمة والتزام للوصول إلى أهدافهم المنشودة على الرغم من كل الصعوبات المحيطة بنا طوال العام الماضي. إننا في جمعية البيئة العمانية نؤمن أن التعليم هو المفتاح الرئيسي لضمان مستقبل مستدام وبيئي، ونأمل بأنكم جميعا قد استوعبتم الدروس المستفادة من هذه المسابقة بما يؤهلكم لحمل المشعل والمضي قدما لضمان مستقبل مستدام لكوكبنا الأرض. إننا نعتمد عليكم وأنتم أملنا الوحيد، ونكاد لا نطيق انتظارا لرؤية كيف ستحولون طاقاتكم وشغفكم إلى جهود حقيقية لحماية البيئة وصونها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.